Pirthe inu dakai long thirab reng rabakang hon kidoke pinanso henlo. Lason thak si Karlitang Shiladitya Chetia IPS kedam tang arni apiso cancer keso kacholong logajo. Pinangadim se chelang damlo. Bonda keso abang kebat thubomajok achethe avedelo. Laso penajo Karlitang Shiladitya Chetia IPS apiso chewoi tanglopu kachar julong penamat amethang amat apran charmut dedlo. Lason si Indian Police Service mate IPS claim bang phu Karlitang Shiladitya Chetia alangni ke pinangan Assam la pen Meghalaya longri alongsi police asai claim pon bong. Karlitang Shiladitya Chetia arta ningkan khike brapli Assam Home Secretary DIG rank IPS officer Surihini rasir ke bahut abech iglo. Alangli pirthe ki du unahut pinangan varatuma phan kam ke me claim pi te kanglo. Alangli lapuso na methang amat apran charmut da bang ke varatumta Ningduk pon rinti. Karlitang Shiladitya Chetia lang liapiso cancer kiso ke pamejia phan pinangan hospital along silang ponlo. Bonta kiso ke bat piga jog puthot name care hospital mate private hospital along si se chilang namlo. Sitame kiso ke bat par piga jog achethe avedadlo. Laso birta Karlitang Shiladitya Chetia IPS kachar julong pen amat amethang tapran charmut dedlo. Postmortem asaya phan name care hospital mate private hospital along si claim ponlo. Karlitang Shiladitya Chetia IPS kithi lot aputhak Assam DGP GP Singh sitame ningduk chepaklang pon. News Text Report Karbi Anglong Live.